mhlawumbe lewa la machita mhlamba nofestani and yona ngisipana ngabantu ababhayere ngeni. So isibhanga apha ndim mna ndithumela abapolisa mna kulaa xa komnqundu erenki yenonoki 69 because ndifuna ukubona everyday ndiyakhumbula kaloku. In fact ifetish yam kuhambe ndi-interrogate amadoda endilala nawo yandibatyiswa mna loo nto leyo turns me on. Mabhaba man. Ngamabhaba ndifuna inyani phaa apha bo uyisephi iproduct yam staff sam ndiyasifuna. That is 10 million fucking rands and I want every single cent of it. Okay, ndiyaphinda futhi. Andithatha amabhakethi yakho. La machita athunyelwe la heist. And nofestani ungafestana futhi. Hayi ufuna uyitsala ibende le week notosha ulimdethu ebhedini. Xa cela ufuna ulala esamende namhlanje ubalewe. So ithathe ngofuswisho. Umuntu osubishwa kubo. Ndifuna iproduct yam, ndifuna istaff sam. And nasi but ukhe ndakubamba mna. Uqiniseke sozuphinda uphume. Undibamba kuzoba zimashoko. Ndifuna wazi le nto. Asinalo ndibamba nje wena. Uyazi uyixalela imfazo ongasoze uyikhiphe wena. And if esithabila cala undiyeke dami. Okanye siyahlabana namhlanje nithi le ndawo yesiqhelo ngabi late.